abangke pini arni kangsam kachingkiji alam ta council pen chesik tanglo lapen apor arni hot noi pu ateng pensi nelitum ta tokjir pen ta reply pi-etlo council aphan, niphai 22 pu arni abangke itum ta tokjir pensi reply pi-etlo. Lapen anpar abang ta chingkipo pulo pulo tangte ladak abang ilitum aphan thangbak ave menmen nangsan thon nangpon nangji ke kenang ave. Lapen nangkesan nangpon lasonsi pulo, alanglitum abang pulo medical examine aphan nangpon pusi pu. Medical examine aphan nangpon pulote medical e-ok rengnodet pusi keso nangkelang dam aphan nangpon pulote pi pulo kachithur kevung kesan nokak bat pekok pekak pen kepon nangpo ke. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke la abangke pinremlo lapen laso abangke mentuni ta badu ta neli pen cheklok badu abang puta lapu ke chechak nangne lapen rat ta chechak nangne. Halaso ateng pensi pini alanglitum hadak nangpon, hadak pen nangpondet pen keso ke-un-e alam nanglanglo. Ilitum hadak ta observation nanglitum nangbikoklo, nangbikok pen haladak lapu lapensi pini pinar sini pen hadak si donang pensi pini non porphai kethom non ajo apor si puthot nelitum dak nangchele thulo. Halason thotsi haladak ilitum abangke jasemet abang nangpachesong kapangton abidi si keklemlo. Halaso kachesong nangpangton abidi nangklem pen puvoiphit pusitame rat atum pen jasemet pet abangke, ahokpet abangke ingsamjin pen nangthan nangpaklar pen jongsi itum keso ke-un-e aphan nangkepon pute hala pudun thai ave. Hala ke ningje un thai ave. Tame non abangke ladak suluk sodak atum non kejap ketheklonglok jasemet halaso ning kipung pensi rat abang ta nani aning kipung kedokok tahailo. Sitame non abang jasemet state government pen lapen council atum abang angthin kethe putong pu-i ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot putong pu-i ma, mane a-ego putong pu-i ma, mane Karbi aphan pi chonghoi po kachingkipo putong kamathalo ma. Te halaso abang kelang plot ajoine non abangke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoi, DIG kadokave atum dan daksi non phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningve ajo apor abangke itum dak chetongpetpe lapen rat adopetpe lapen keja atum punoi karjap atum punoi pi ladak chetongpetpe ladak lapen bang sirkep choche junje atum punoi dak chetongpetpe, la chetongpetpe apot abangsi ningve abangke kachingki kachethan abang abangke pedoponpedetpo, state government pen kopi alamthe si kevan ma, kopisi nangchingki nangchethanji ma, hala abangke ningve abangke ya pedoponpedetlo puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai dolo, penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo lapen lamthe abangke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedamponji ma lapen kopi akemang si nelitum nangpachunpiji ma, halaso abangke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along abang jasemet pet abangke nelitum jokjak. Athe kaita puverlo laso kachesong ke pini bang sirkep atum le an kechoche kali, lakh pho Karbi si an choche. Mane Litsong Rongphar mane Edison Tokbi aphan le pini Guwahati Medical College along pon kali. Karbi atum longle phelang amen men kachesong apotsi Karbi aphansi pini jasemet pet ke chetong pon. Lapen adunthu kechengsi abang ladak anuttin Karbi ta kachinine abangke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ardi ke-en hala ke sonlo nangkelang plot lapen alanglitum ta ladak ilitum aphan nangkachinik nangkahol nang konane ke alangtum kacherap long ke hala ke dolo lake thekdaklo. The pi apotlo pulo tangte neli so, neli monit atum pu ke alangtum lamthe isivet me kekhang halaso ajakong do puvoiphit pusitame pini laso apor nanglerok. Tame jasemet pet pini ilitum aphan laso kachesong abang nangkeberpi apotlo pulo tangte laso kachesong, laso karjap, laso atomon ke lake komane party, komane song, komane dhorom atomon kali, labangke Karbi atum si Karbi pu amethang aphan chechinisi, Karbi atum ne Karbi pu lapen ne arpu kopilo pu halabangso chechinisi ahokpet ke adontin, arongtin, ahavartin, alongritin, ahithitin, edon inusi monit atum kebar karjap. Apotsi halaso apotsi Karbi atum chingrumdetlo. Karbi atum ning isipet si dokoklo. Karbi atum non ke eklaivet ingklingvet dokoklo pu halabangso akaphere halabangso nang athe kaita Karbi aphan ke nangpachingrum si longle. Ta non abang recho amen en pen, rong asar amen en pen, habe pinpo amen en pen, Karbi atum kachepangthek halaso chepangthek atum nangtheklong pensi ahokpet ke nangkethakji aphan akabor-i abang itum laso abang theklong ponlo. Lasi jasemet pet puvoiphit pusitame nelitum aphan halaso angdeng nanglerok pensi rat atum ke isi aning kipung, isi aning kejangje pen, kejangje pen malomso apor ke aning kipung, aning kejangje lapen soluk sodak atomon ke-er asonsi Karbi Anglong along theklonglo. The non abangke bang state government pen chingkipo puta pu isi angdeng jongsi nanglelo, council, state government lapen Karbi ladak itum arat atum havar asong jat atum nangchingkipo pu jongsi bang apor arni lapen jongsi nangchingkiji aphan jongsi chesik pulo tangte la non esek abangke soluk sodak abangke malomso abang ington ponchas nang labangke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame laso abangke choningri-iklo lake. Neli ahin pen le kaningje pu ta kalilo, angkangpi Karbi Anglong arat atame halabangso akachingri alamthe abangsi neli ahin pen tangdak ponlo. Dak pini khei alamthe along abang neli ahin pen ripdet ta ingtungte, komane inut banghini ripdet ta chokche, ripji pule rat do-an pen kachingri lapen kachedon halabangso alamsi rip pon nangji apotsi halaso non apor abangke soluk sodak kachetheng kachechok, mane pen kachington kachingthi halaso abang non apor kopi an angdeng ma man nangji an manlo, lasi non laso angdeng abang malomso apor abangke kachingki kachethan kopi koson hala abang langpon-ik sinang. Lapen det aphi rat amei pi jongsi mo rat chetoi pulote ilitum angbong akechokche, kachidia lapen kachepakeng lapen Karbi atum kachepathe pen kachinghon, halaso abangke mo rat amei pi along labang dengpon-ik nang. Lapen adunthu abangke rat aphan kapage kethan kapachini kangtung abangke nelitum pini ni 15 an chochedet pen ni 16 ajo porphai, ni 16 kepleng ajo porphai kethom nelitum aphan Guwahati nangpondet pen haladak jasemetpet abangke keso ke-un-e pu nangpathe pen nelitum aphan jasemetpet kecho kejunai aphan nangkipu pen lapen ja tomon, labangso Karbi Anglong atomon abirta kelongbom pen. Lapen jongsi hadak jongsi e-ok epran jongsi meme bomlang pulotangte haladak ta nangbibompo, rat dak emethang elongri longnang achele pen kachingvai kachingsai abangke derbompo mathasi hadak a law and order atum isi ardi nangpi pen alangtum isi a pressure nangpi pensi jasemetpet abangke lapen soluk sodak atomon si nangjaptanglo, choche junje kangchir kalang-it pen rat aphan kangthu, rat aphan kepha lapen rat aphan kaparjap Karbi pu kapachini lapen arpu kapadengthek halaso abangke jasemetpet halaso angdeng abangke chunpontanglo, non abangke kapaplengji aphan chot pu mathasi lapen lapu pu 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 kamatha pen nelitum pini an abangke labangso choche junje abangke ingtonponsi pini pen ke kecho abang itum abang dengpon lapen an abang tame hadak medical college pensi bang doctor atum pimane pu halaso pensi itum an kecho abang ta chengponlo. Lason chotsi non kevangjilang abangke pini chingki chethan chingvaipo lapen det jongsi plengple pune puthotsi kachesong abang chengpon thuphitpo tame chetheng chechok soluk sodak pu halaso pen kali pen ingsamjin pen monit aphu ko-ansi ke-ong ma, rat ko-ansi kacheto ma, halaso angthek chepaklang pensi keklem kedampon abang chengpon lapen labangso along penang atum pulo. Laso kachesong abangke komane APHLC party atumsi ladak atomon langno pajap. Komane abang pulo o lake Congress atumsi tomon langno pajap pu. Laso along abangke Karbi Anglong arat do-an aphan tame nangli rat chari klem abang noi, nangli arleng ethe noi, nangli badu abang punoi, ethe lam keklardak pen kipu kangtung abangke laso kachesong, laso Karbi atum kethur me keprang labangso tomon aphan party amen pen pacherapre dei aphansi choningri-iklo. Ahoklo, ilitum Karbi hijan konane ning kipung pen, nane ning keso pen, konane angdeng angdeng rat atum aning kipung pen, Karbi atum aning kipung nane edon doni pini Karbi methang hijan angbong pini chithurphru pen me chike hala abang ning duklo, lapuson tomon abang japjedet nangji apotlo. Lapuson kalidet nangji apotlo lapen lapuson angdeng abang damdedet nangji apotlo. Te puvoiphit pusitame pini laso angdeng nanglerok abang rat atum ta konane ne konane abangke angdengpi kedengpon lapen keklempon. Halaso along abangke nane akele dokoklo si halaso abang jasemet pen nelitum ahin pen labangke neli jongjong pen ning duklo lapen Karbi Anglong arat ahin pen labangke ning dukji pusi hala abang nelitum ta mathalo. Halason thotsi Karbi labangso keklem ke non kevangjilang apor abang lahai kadokave lapuson emethang hijan chepangthek, Karbi hijan chepangthek, emethang hijan kachejong halaso abang non malom la non kevangjilang apor abangke pavedet pen ingsamjin pen kosonsi kachepakengji ma, kapachokji ma, kachejongji ma, hala abangsi doponpo abangsi hala abangke nelitum ahin pen ba choningripon-iklo lapen rat aphan ta chokhapon-iklo halalo. Karbi Anglong arat atum klarkle lang non anta nanglitum aphan ke Chief Minister ta lasi kipu nanglitumsi, nanglitum a-force ti ne pondak nang alang asa araikom saikhi atumsi nanglitum aphan GMC an nangpon pusi pu. Laso aputhak klardak pameme lang. Laso aputhak nangli pen kopilo paklarji? Nanglitum nangning hang pen tong dam ma, mate nanglitum nangpon bor-i ma? Halaso aputhak. Ladak abangke nelitum ke kamanghusi mane arengso atum solo. Komat itum achoi bung pedak pedol nupa kachethok batkok batok si pulo. Ladak abangke neli pai aphan mata ladak ajo keso ke-un-e kedokok ajoine pen kesang un dokoklo lapen anpar abang ta neliphan abang aso vek apot nikep 15 an kechoche aning cheringno la kaita dak idung erai si kaita nang hala chunlo. Pini halaso adim along jongsi epai aphan anta pini ponset pen hadak jongsi itum keso kedokok ajok anta keso dokok puvoiphit pusitame hadak ajo pondetsi hospital along keso kelang chehang jo emekri boring hala nangdeng nanglechot pen hala dak ke kepon bor-ipo alam ke lapen emethang si komat pen kachingki than kepon pen hala dak abangke alam ase dak ke avelo. Apotsi laso abangke jasemet Karbi atum non laso angdeng nanglerok pen lahai kachejong lapen jasemet lam kapincha ta abang halaso abangke badu abang punoi. Non laso Karbi atum karjap atomon along abangke ladak abangke lapuson mo pen apule thotlo. Politics lapen kalili kalang lam jokji pen Karbi atum eklai vet angdi isivet kapado pen kosonsi akemang abang kechunpondet ma halaso abangsi jasemet abangke mathapon nangpo. Lapen adunthu abangke penang atum pulo, nelitum non amat ke theklong lanta inut banghini nangthan atum do, ajahak atum kipu abangke Labangso non soluk sodak kedokok abangke Litsong Rongphar pen Angtong Ingti Kathar si alanglitum si rat aphan brainwash si PGR VGR puta ka manipulate pu alam si komane kaningje pu atum ta do. Lasi laso along abang ethe alam kipuji abangke nelitum ke kecheng mana pulo laso kachesong ke lake PGR kachesong kali. Laso kachesong ke lake VGR chot kachesong kali. Ladak ke nangli aron ri pen longle patta kipi, aron ri pen trading license kipi, ladak PGR along biri kangkai kerek, PGR along business muka kangthan therek, katharle lelek, Volongkom Aji along katharle lelek, along along halahai kechokche, khei akisung si non nangkevir angdeng si nangjutkok tangdet apotsi non abangke anuttin ta isi chepadorep nangpo pu kachesong pu kecheng mana thanpiklo. Lasi komane jongsi non apor laso angdeng ta jongsi emethang Karbi angbong kachepakeng, kachejong lapen kapachok pon-i pu along ta jongsi komane abangphu jongsi kalili kalanglang lam kapincha pen, komane abe kedun, komane arat chari ali ke-en aphan si lapu matharong pon-i halason abangke labangke chokche lapen hala abangke badu tame pangthek nangji lapuson ke mane pen chetheng chechok puli tame labangke chingsai nangji. Lasi nelitum rat don aphan ahin pen abangke pini nelitum haladak adap kamang hu phrong, kamang hu kamang ram pen haladak kedun. Hadak lerok pen nelitum aphan keso ke-un-e pen anuttin manghu mangram hadak keledun pen emethang a-sandal ave, echoi ave, kangsam pen pini hadak Guwahati aphan nangkeponpit halaso anangdeng pini rat thurpak pini amekri meklang pen pini ehem ri tomon ke-erak nang tomon nangjapset anta jongsi pini jongsi komane jongsi lapuson kalili avivi alam jongsi kaningje puni hala abangke kelele lapen kamatha thekthe abangphulo pu abangsi lapu lapen konane ke amethang jongjong amethang kopine a-propaganda jasemet pet abang amethang kopine self interest kedo si lam kapincha pu abangsi hala abangke nelitum abangke ningje pon nangkokpo. Soni alamthe nangkarju do, nanglitum GMC an dam nangset awostha lo ma nanglitum, tumi awostha, tuvi awostha ateng pen. Lapen isi alam, nanglitum pen kangkir kepado ma Karbi Anglong atok ano ta kebon-etji asonsi ketheklongdun. Nanglitum pen kepado ma mate rat pen tong kepado ma laso kebon. Jasemet abangke hadak hospital nelitum aphan nangpon ke lasi nelitum ke stable pulo kecheng pen. Haladak nelitum angton report ta do, nelitum aphan hadak nangponlo, haladak abangke hospital abangke sose un-e theklor si dak nangpa-admit det bujat. Athe hunger strike pulo tangte choche junje kachesong ke lapuson a-offence lapuson kechokche si ave, jail nangkethap unpo ahormu si kali. Jail si nangthap noi. Lasi jail abang nangthap un-e pu chinilor pore hadak abang abidi kejoi ke bidi abangke keso pu ka amen pen ba keso lang nangji pu amen pen hospital nangbikok pen nangpachesong longle hala helo hunger strike along latum abidi ke. Apotsi nelitum aphan abang Diphu jongsi nangponlo pulote haladak abangke Karbi atum ke thurpakpo pu tong mathalone. Halaso pen tong pini Guwahati nangpondet ne ta hadak Guwahati nangpondet pen abangke ilitum bang throksi atum hadak kedo-an bang sirkep pen ke banghini abang hadak abang nangledundetlo. Si bang sirkep atum ba ilitum do-an atum hadak kele pen abangke whole body check up ta jata normal. Normal apotsi hadak pen athak pen pressure do amatsi alangtum ke kachesong abang continue tangho. Kachesong abang alangtum continue apotsi latum admit det nangkokpo pusi itum aphan abang nangpa-admit bor-idetlo haladak a-doctor, haladak a-manager atum pen ta nelitum chebhong lang hadak, chetorko lang hadak. Netum jongsi normal pulote kopi apot latum aphan hadak nangthang bor-i nangpo. Pini ladak lahai pupo ho. Saline nangkipi aphan ta nelitum aphan, neliphan lapusi saline kehong nangpipelo. Sitame latum abang nangkekhai aphansi plain saline si latum abangsi fever daksa, o dehydrate pu. Netum ke lang junbom. ORS enbom. Liquid a-form ke itum dambom pulo tangte ladak ke dehydrate tangho, ebang along lang kave pu alam masi ave. Apotsi nelitum saline nangpi ta itum lasi chipi ta chipipe itum. Pijong habo the netum chichinine ok pran mephun pu alam ke. Pu bisar si haladak lapuson angdeng si nangmanlo. Lapen adunthu abangke Karbi Anglong kangkir alam abangke nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong kangkir kaphai sitame ahokpet abang rat ameipi alam do. Rat ameipi jongsi do pulote halaso ahut abangke Karbi atum an abangke un an atum abangke methang hithi kulat chingkir jap si laso arni abangke Karbi atum hemtun isi kachingki kachethan abang pedopon nangji pu alam si ansi pen kachethan. Hemtun isi abangke Karbi arni pulo khei amei, khei apharman lamrai kedeng amei. Khei pensi khei akhei si jutkoklo kivirlo pulote khei amen pensi isi lamrai abang dengpon nangpo pu bisar si jasemet abangke hokponlo si halaso arni abangke atok ano Karbi atum an chingrum na the ansi pen chethanlo kechokche ke council atum kechokche dolo. Sitame lapen anparta me kechokche pulo tangte jasemet pet ke rat aso along ta thedung akechokche do pusi emethang abang ajak kachepakengpon nanglang dopik lang pusi ilitum ahin pen abangke khei kachingki pen lamrai deng nangpo halaso arni abangke hithi kulat do-an tame chingkir-et pen methang asai chibi-et pensi dak chetong nangji pu aphan alam chot theme officially bon ke call pu abangke halaso abangke call ke, lapen anparta me ilitum ahin pen rat ameipi abang non abangke ahokpet abangke penapsi doi pusi chisir lo penap abangke itum rat ameipi abang un-edetpo. Ahok state government atum penap mane itum nangchingki jongsi doi pusi do-an atumsi penap abangke chingki chotpo. Lapen det aphi kopi koson alamthe ma labangke mo rat ameipi alongsi mo labangke jaithupo. Halalo. Lasi laso pen ruithulet thotlo, Karbi Anglong atok anu abangke ingsamjin atomon isi apajap pen solution lapen jasemetpet kapapleng akemang abang kapachun pondet abidi kopima halaso abangsi langpon nangpo, langsinang kachingki kethan kopi kosonsi klem ajongsi kali pulotangte puthot kachesong abang itum chengpon thuik nang. Pini itum bang sirkep si dak kachesong, mo kevangji lang ning abang pharo asuri tame itum a-Karbi ke dolo non kachesi itum ke halaso pini bang sirkep pensi la-an tomon pune asuri pensi mo itum karjap pune halaso ni abang Karbi Anglong si atomon si kejapsi pek dak lasi halaso aphanta Karbi Anglong arat do-an tame itum kachesik mek pen padona soluk sodak kali pen ingsamjin pen aron pen legally itum halaso abang kachesong pon halaso ateng pen itum klem pon ik hala abangsi atok anu Karbi Anglong arat aphanta pachini pon iklo lalo.